Ye, yang bener lu. Ye, atuh ya udah tuh gua paranin ke rumahnya. Ya. Tapi sayang, sini Iya, no. Pak. Ye, ntar bilangin mama. Kalau nanyain bapak, oh pergi, bisnis meledung. Ya, bilangin ya. Ya udah, ntar Ya. bilangin. Teh. Ya, Mak. Bapak lu kemana? Bapak, tadi Bapak pergi katanya ada bisnis-bisnis meleduk gitulah pokoknya. Bisnis meleduk, dari dulu juga ngomong meledak-meleduk kagak ada kejuntrungannya. Oh iya, Mak. Tadi Ipe udah janji sama teman, Ipe mau main dulu ya. Main? Iya. Dan jauh-jauh? Iya, Mak. Ntar kalau misalkan lu ada yang nganuin, bilang aja Mak Tompel gitu ya. Iya, Mak. Jangan jauh-jauh. Ipe pergi dulu ya. Udah, bye-bye ya. Ya, Ki. Dari dulu bisnis meledak-meleduk, meledak-meleduk. Awas aja dia ntar kalau pulang lenggang kangkung. Gua tebok palanya sama gua. Ampun gua mah. Kok mana katanya Ipe mau kemari? Yaelah, tenang aja, Pak. Ntar gue dia kesini. Bener. Iya. Boleh. Tuh, panjang umur. Udah sana minum, beli minuman, Gi. Minuman nih? Iyalah, apa kek yang seger-seger ya, Pe, ya? Iya dah. Sana dah. Pe, sambil nungguin Bang Jali bawa minuman, kita main TikTokan yuk. TikTokan kayak gimana? Yang itu sih, yang gendang. Akang gendang gendang gitu. Ih. Akang gendang. Kalau saya bilang goyang-goyang ya, muter, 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 maju, mundur, maju, yang gitu. Ya, kita berdua. Boleh aja gue banget ternyata main TikToknya. Ya kan dulu mantan atlet, mantan atlet, mantan balet, jadi bisa. Oh, pantesan. Duduk sini dulu, gue jangan berdiri aja lo, ntar tinggi lo kayak kangkung. Mana tuh aki-aki? Tadi katanya mau siap-siap meleduk. Sekarang aja kagak nongol-nongol batang hidungnya. Jadi orang kebanyakan ngagul sih. Apa gimana sih lo? Ada kaki gua di sini main lindes-lindes aja. Duh, mama tuh papa kagak tahu ada kaki di situ. Kagak tahu mah kotok mata lu, kagak tahu ada kaki gua. Duh, udah tuh papa maaf. Maaf apa lagian motor bukan diteknya bertuntun-tuntun. Motor siapa emang itu? Duh, itu motor papa bisnis meleduk ini. Bisnis meleduk, beli nyolong kali lu ya? Ya, atau bisnis meleduk. Ini dianya. Masa sih? Ya, iya. Kerennya. Yo, atau gua makan dari masih orok gua mah. Motornya, lu makan demek. Yo, atau gua demek juga, lu demen sama gua. Lah kan gua mah lu pelet. Buset. Bisa kali punya motor baru begini mah ajak jalan-jalan keliling kampung. Yo, iya udah tuh kita jalan-jalan biar orang kampung pada tahu semua. Bener. Iya. Yuk. Yo, atuh mau kemana? Udah mau naik. Yo, ntar di sono biar orang kampung pada ngeliat. Atuh dorong. Gitu? Iya. Iya dah. Ayo bang. Kemarin dari mana, Bu? Itu kondangan Bu Tejo. Oh, saya udah diundang sih. Saya belum berangkat. Karena baru sama saya. Misi ah, orang kaya mau lewat. Bang Ucup, motor baru tuh. Paling utang ya? Sembarangan. Itu kenapa motor dituntun-tuntun, nggak ada bensinnya? Maaf, maaf ya, Pok. Bensin udah saya isi full ke ban-ban. Emang Pok nggak pada punya motor kali? Pakai pada ngomong begitu? Ayo, Pak. Adalah di rumah. Motor saya juga banyak tuh, saya nggak bawa. Iya, Bapak ya, atuh jangan naik dulu. Atuh berat. Ntar sono aja. Tuntun dulu, Iya, Pok. Digas tuh, Baru Pak. ketemben punya motor baru. Udah tuh, ayo dorong. Pengen dipejeng sama orang kampung ya? Udah ah. Bisik, bisik. Udah bang, tekin motor, capek. Udah sudah pada sakit juga bukan ditekin dari tadi. Woi, siapa lo? Paling motor lo ya? Bang, lari bang, lari bang, lari bang. Awas lo ya, jangan lari lo, woi. Woi, jangan lari lo. Kurang ajar lu ya. Susah kau tuh berhenti lo. Ya, Peh. Minumnya. Poleha ternyata jago main TikTok ya. Iya dong, Peh. Kan gue dulunya penari balet. Jadi lentur. Dia mah apaan be bisa, Peh, dia mah. Lah, itu bukan Mas sama Baba ya? Aduh, lagi. Peh, Leha sama Bang Jali bentaran ya ngangkat jemuran. Oh, ya. Udah. Ayo. Lah, Mas sama Baba habis dari mana? Itu dari siapa, Peh? Itu punya temen. Ye, atau gua haus amat ini, atau gua minum ah. Jangan, Bang. Air orang itu pemali. Lu dorong nih motor ya. Oh ya udah sini bantuin. Yaudah yuk. Ah, hilang. Jadi lama tuh maling motornya, susah amat tadi ketemu motor. Mana larinya kok itu maling motor tadi itu tuh? Jali. Iya. Ipe mana, Cing? Ih, mana gua tahu. Gua kagak ngeliat si Ipe dari tadi juga. Lah ini siapa yang minum? Minuman kita kagak ada. Pakai nuduh gua lagi lu. Gua cepet gua pecat jadi ponakan, lu tau rasa lu. Enak aja lu. Minum juga enggak. Maaf. Udah bodoh lah, gue mencari maling motor ya. Udah lu di sini dulu. Maling motor? Iya. Gue udah ngejar-ngejar maling motor tadi. Ngari motor, maling motor. Kok ada maling motor? Ini air kita siapa nih yang minum ini? Apa? Ipe. Oh. Wah, kayaknya manganya nih si Tompel nih. Jadi. Kita karbitin yuk. Yuk. Woi, je, atuh tungguin gua kenapa? Ba, emang itu motor siapa sih, Ba? Motor Baba, bol bisnis. Ya keren sih, tapi ngapain pakai dituntun-tuntun gitu? Tahu tuh dari tadi dituntun-tuntun mulu. Betis sampai pada teklok sini. Ayo, Pe, duluan ya, Pe. Iya, Pe, duluan ya. Capek tahu dorong-dorong. Itu pakai rumah. Buset, Tompel, atuh galak amat tuh Tompel. Ya. Capek banget. Kamu, Mak. Yaudahlah, Ibu mau masuk dulu, mau langsung badan. Di sana deh, masuk deh. Masuk duluan ya. Dia lempengin awak lu. Gua nungguin bapak lu dulu. Ya, Mak. Aduh. Bener-bener diajak keliling kampung ini gua. Aduh. Bang, emang apa sih itu motor tuntun-tuntun aja, bukan udah ditekin. Emang bensinnya ora. Ya, Pel, itu bensin mah luber. Lah terus, ngapa itu motor kagak ditekin? Mau disangka maling lagi pencing RT. Ye, Pel, itu gua nggak bisa naik motor. Kalau ngomong kalau tau begitu mah ngomong kayak dari tadi, kagak naik motor. Ini mah keliling-keliling kampung, betis pada konde, motor kagak ditekin. Dah seblak bud, dah ampun gua mah. Tompel.